Wel, mae'n fora hydrefol yma mor Portmeirion y bore yma. Ac bod ni'n meddwl am roed yr ardd i gysgu, mae o dal yn amser cyffroes i ni fel garddwyr. Mae o'n gyfle i ni gynllunio ar gyfer y Gwanwyn drwy blannu bylbia, ond hefyd mae o'n gyfle i ni daclusio rhywfaint ar yr ardd. Mwyn dangos allan y planhigion hynny sydd yn blodeuo adag yma. Pethau fel yr sedum, autumn joy, planhigion sydd â lliwgar iddyn nhw, y dringwr coch, y Virginia creeper sydd ar y walia, a'r mitiau sydd tu ôl i ni. Mae o hefyd yn gyfle i ni symud rhai o'r planhigion o gwmpas. Heddiw, mi doran ni dail yr hostas a mi hollwn ni'r planhigyn yma mwyn llenwi bwlch yn yr ardd. Mi geith hyn mynd i'r doman gompost ac mi gawn ni ailgylchu un flwyddyn nesaf. Mi fydd y cwrtaeth yn wych ar gyfer yr ardd. Rwan da ni wedi torri'r dail. Mae gennym ni glwmp ar ôl yma sydd angen i godi a'i hollti. Wedyn ar y deg bach awn ni o gwmpas y planhigyn mwyn te arbad y gwreiddiau gymaint ag allwn ni. Peidiwch â bod yn ofn wrth i hollti fo. Mae rhaid i chi fod reit galad efo, os mae o'n blanhigyn gwydyn iawn. A mi neitho oroesi, mond i chi ofalu bod chi'n cael digon o wreiddiau fo a gofalu amdano fo ar ôl i'w draws blannu. Be da ni angen neud ar gyfer y Gwanwyn nesaf di llenwi'r gwagle yma fyny efo gwahanol blanhigion. Ac yma mae gennau'r agapanthus, neu'r lili'r Affrica, a bloda mawr glas yma arnyn nhw. A maen nhw yn ffynnu yma mor Portmeirion, maen nhw wrth i bodda yma. A beth sy'n digwydd pan maen nhw yn y potiau am beth amser ydy mae'r gwreiddiau'n cylch droi. Felly ar y deg bach mae angen cosi'r gwreiddiau a'i tynnu nhw. A bod yn ofalus iawn a chi'n mynd i frodi'r gwreiddiau wrth wneud hyn. Jyst digon i lacio nhw fymryn bach fel na tydyn nhw ddim yn ran o'r cylchdro yma. Bod yr agapanthus yma yn blanhigyn aeddfed, mi ydyn ni yn ychwanegu rhywfaint o gwrtaeth. Ac yn yr achos yma mae gennym ni y compost gorau. Da ni hefyd yn defnyddio stwff da ni wedi ailgylchu, sef stwff da ni wedi gompostio dros y flwyddyn ddwytha yma, a chydig bach o gwrtaeth arbennig yn ei fono hefyd. Ac felly, mi rown ni'r agapanthus i mewn rwan, a twall chydig bach mwy o'r compost yma o gwmpas i fono, a'i wasgu fo i mewn. A mae'n bwysig bod rhywun yn gwasgu rhywfaint ar y pridd o gwmpas y planhigyn, fel na bod y gwreiddiau yn cael cyfle i fachu. A fel finna, ar ôl diwrnod calad o waith, mae bob un planhigyn yn sychedus a mae'n bwysig iawn y bod ni'n dyfrio dim os pa adeg o'r flwyddyn ydy hi. Dyna ni wedi plannu'r agapanthus, mae hwnna wedi cymryd lle'r hostas, a flwyddyn nesaf mi fydd gennym ni blodau glas neis ar hwn fel peli sydd yn cyfoethogi profiad yr ymwelydd i Portmeirion.